Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di channel YouTube Edianita TV. Pada video kali ini kita akan membuat konektor masker berikut dengan strapnya atau kalungnya. Oke, untuk pembuatannya kali ini kita membutuhkan tali satin. Di sini panjangnya masing-masing 1,5 meter, ada 6 helai. Satu helai tali satin panjangnya 40 cm, 2 buah kancing. Oke teman-teman, ini bahan-bahan yang kita butuhkan. Sekarang kita akan lanjut ke proses pembuatannya. Langkah pertama, kita siapkan 3 buah tali satin, 3 helai. Di sini talinya sudah saya bagi menjadi panjangnya sama rata. Oke, di bagian center atau bagian tengah, kita ambil 1 helai sebagai palang di sini. Kita akan sisip ya. Ambil 1 helai, kita sisip. Ambil lagi 1 helai, sisip kembali. Oke, ini sudah kita sisip seperti ini ya. Langkah selanjutnya 1, 2, 3, tali nomor 3 yang ini kita akan lilit dengan tali 1, 2, 3. Oke, jadinya seperti ini. Selanjutnya kita ambil lagi tali nomor 1, 2, nomor 2, lilit dengan 4 helai tali. Lanjut kembali, kita ambil 2 helai tali di sini yang paling ujung sebelah kiri. Kita lilit. Satu kali, 2 kali, terus kita putar arah. Lilit kembali 2 kali ya. Selanjutnya kita ambil tali 1, 2, 3. Di sini ada 3, ambil yang paling tengah. Kita lilit dengan 1, 2, 3 helai tali.
Ambil lagi tali yang paling ujung, yang ini tali setelahnya tadi, lilit kembali dengan 1 2 3 4 helai tali. Oke, kita ambil 2 yang kanan. Pola ini sebenarnya mengulang yang ini ya teman-teman. Oke, sekarang kita ambil putar arahnya seperti ini. Kita lilit kembali. Oke, seperti tadi, ambil lagi tali yang tengah di sini. Ambil lagi tali yang setelahnya tadi, lilit dengan 1 2 3 4 helai tali. Oke, motifnya jadi seperti ini. Untuk berikutnya mengulang lagi pola yang sama ya. Oke teman-teman, terus seperti ini pola mengulang. Oke teman-teman, jadinya seperti ini. Ada 1 2 3 4 5 6, ada 6 buah pola di sini. Kita akan membuat ini pola seperti ini lagi untuk 3 helai tali yang berikutnya. Jadi ini ada 2 buah. Oke, di sini sudah kita buat 2 sisi, ada 2 buah di sini. Panjangnya kalau kita ukur di sini kurang lebih 10 atau 9 cm. Oke, kalau sudah selesai, kita akan menyambung di antara 1 dan 2 tali. Terlebih dahulu di sini ada 6 helai tali, yang akan kita pakai hanya 2 helai tali di sini. 4 helai tali kanan dan kiri ini kita akan potong. Selanjutnya kita rapikan dengan cara kita dibakar ya. Oke, ini sudah kita potong ya talinya, jadi seperti ini kita letakkan di belakang. Sekarang kita akan menyambung. Seperti ini kita letakkan tumpang tindih seperti ini ya, ada yang di atas, ada yang di bawah. Kita ambil tali satin yang panjangnya 40 cm, kita bagi 2. Selanjutnya kita letakkan di bawah di sini. Kalau selesai, kita buatkan simpul dasar.
Kita buat di sini ada 1, 2, 3 ya, ada 3 buah simpul dasar seperti ini. Selanjutnya kita rapikan. Untuk tali sisa dari hasil simpul yang tengah tadi, ini kita potong, selanjutnya kita bakar. Kita lanjut lagi ya teman-teman untuk langkah berikutnya. Oke, ini sudah ada rumbainya di sini seperti ini. Lakukan hal yang sama, membuat rumbai untuk 3 helai tali yang lainnya. Oke teman-teman, ini rumbainya sudah ada, sudah kita buat 1, 2, 3, 4 ya. Jadi nanti konektornya pada saat kita mau pakai seperti ini. Langkah terakhir, kita akan memasangkan kancingnya di bagian kanan dan kiri konektornya. Kita siapkan jarum jahit di sini, akan kita jahit secara manual. Baiklah teman-teman, kancingnya sudah kita pasang di sini, konektornya sudah siap untuk kita gunakan. Jadinya seperti ini, cantik banget. Baiklah teman-teman, demikianlah tutorial kita kali ini, pembuatan konektor masker dengan strapnya. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai bertemu lagi di video kita selanjutnya. Wassalamualaikum.